kami ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si perkuah perkeleng, bas keleng atendu Bapa si enggo ngarak-ngarak perdani nggeluh kami, seh ka banci taruhkenndu kami mejuah-juah. Bas mentasi wari sendah, ate kami pe ngaloken katandu, gelah jadi pergegeh man kami, guna ngumputi kerina perdalan nggeluh kami, rikutken si ngena ate Tuhan, janah katandu enda me kari Bapa jadi terang si nerangi kerina perdalan nggeluh kami. Ngerana kami Bapa arah katandu, i bas gelar Yesus Kristus kami reh ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, kata Dibata si jadi renungen man banta, ibuat i bas kitab Heber 13 ayat 8, katana bagenda, "Jesus Kristus bali kap ngerbih, sendah seh rasa lalap." Kekelengen Tuhan, teks renungen enda nuriken kerna ajaren maka Jesus Kristus e me si tetap setia ras la berubah, nai-nai nari sendah seh rasa lalap. E maka i bas teks enda, i bas konteks enda, penulis kitab Heber ersura-sura mereken pendalamen kerna ajaren ras kuasa Yesus Kristus, iakui kalak si tek maka Yesus e me la terbatas i bas waktu, perode ras jaman. Ayat enda pe banci iartiken sebagai sikap mereken pengingat ras gegeh kerna uga keleng ate Kristus i bas kegeluhen kalak si tek, maka Yesus e tetap setia, bali kap nderbih sendah seh rasa lalap. Keleng atena tetap la berubah, amin pe situasi berubah, jaman berubah, tapi tetap ia setia rasa lalap man banta. Erkiteken kinitekenta kalak Kristen harus sitepatken i bas gegeh kuasa Dibata man banta i bas tengah-tengah geluhta. Lalu kata si deban, iman orang Kristen harus ditempatkan pada dasar yang kokoh, kekekalan dan ketetapan Kristus. Alu bage kepeken kekelengen Tuhan, banci si jadi perenungen man banta arah kata enda, maka kekelengen Kristus si tetap la berubah nai nari seh rasa lalap e, e jadi pengingat man banta uga sipat kekelengen Tuhan e si la berubah oleh situasi, keadaan, jaman kai pe si terjadi. E maka kita kalak Kristen ola ikuasai situasi. Manusia nge si banci berubah oleh situasi, tapi keleng ate Tuhan e tetap nge la berubah, nderbih sendah seh rasa lalap. Adi keleng ate Tuhan e la berubah, kita nge manusia kadang-kadang berubah. Adi sanga sukses, naik pangkat, naik jabatan, banci tetap singet keleng ate Tuhan e. Tapi banci ka gagal, ketika gagal lit sakit, je megati kita manusia keleng ateta berubah. Banci kita mengutuk dirinta, menyalahken dirinta, tapi keleng ate Tuhan e, Allah itu setia nina, kesetiaan Allah, kekekalan Allah e tetap man banta, bali ras salam kalak Jahudi ntah pe kalak Romawi nina. Ibaratna enda tan Tuhan ndai, tetap ia nsikep tanta si arah kanan e, ntah pe tan Tuhan e sebelah kanan, tetap isikepna tanta si arah kiri. Tapi maun-maun manusia nge si kadang-kadang berubah keleng atena, tapi tangan Tuhan tetap tidak akan pernah melepas kita. Kita nge kadang-kadang melepas Tuhan e i bas tengah-tengah kegeluhenta. Alu bage kepeken, uga keleng ate Tuhan e si tetap la berubah. E maka kita kalak si tek, mari si pelepas karakter Kristus e nggeluh i bas tiap aspek kegeluhenta. Bahwa keleng ate Tuhan e, wari enda nderbih sendah seh rasa lalap la berubah. Kita kalak si tek, mari uga kita bas tengah-tengah geluhta, gelah tetap kita erpengarapen man Tuhan i bas kerina jaman waktu si idalani kita. Tuhan ngenca mampu ngasup mengubah masa lalunta guna masa si akan datang lebih baik, sebab manusia enggo ndabuh bas dosa. Tapi Kristus ngenca si ngasup mengubah masa lalunta si erdosa e, arah Ia nebusi dosanta, kita ndatken keterkelinen. E maka tetaplah berpengharapan man Tuhan i bas ndalani wari-wari geluhta, keleng atena tetap setia, kitalah tetap setia man Tuhan i bas ndalani wari-wari geluhta alu tetap erpengarapen man Tuhan. E maka kai nina lit sada pantun iban kami i bas bahasa Indonesia nina, "Pulang kampung ke Silo Dunia, pulangnya naik bus setia. Walaupun ada banyak tantangan dan godaan, cobaan di dalam dunia, tetaplah mengikut Yesus dengan setia, karena Yesus e tetap setia nderbih sendah seh rasa lalap." Salom, amin, Tuhan si masu-masu ras kita ertoto. Enggo ialoken kami kataNdu wari Tuhan, i ja kataNdu enda pe jadi persinget man kami. Uga keleng ate Tuhan e, Yesus Kristus e kekekalen, kegeluhen si rasa lalap, Ia tetap setia nderbih sendah seh rasa lalap, la berubah, la terpengaruh oleh situasi kegeluhen. E maka ajari pe kami Bapa, gelah tetap kami ilakoken kami uga biak Kristus e i bas tengah-tengah geluh kami, gelah alu bage Bapa, tetap kami erpengarapen keleng ate Tuhan si nerangi kami, alu kami tetap jikep tan Tuhan e i bas kami ndalani wari-wari geluh kami. Enda pengarapen kami Bapa, reh kami ertoto ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin.